isla que respira ceniza. La luz de Venecia no parece pertenecer a este mundo. Cae sobre el agua como una sábana dorada. Se rompen los canales, acaricia las fachadas antiguas y convierte cada ventana en un ojo encendido. Venecia respira belleza. Respira mármol húmedo, góndolas silenciosas, puentes que parecen suspendidos entre la historia y el sueño. Aquí, el agua nos separa, une palacios con iglesias, pasos con memorias, voces con campanas. El amanecer llega lento sobre la laguna y por un instante todo parece puro. La ciudad flota como una promesa imposible, como si el mundo hubiera decidido perdonarse a sí mismo en este rincón de Italia. Pero la belleza a veces es solo una cortina, y detrás de la cortina espera la sombra. Remamos. El remo entra en el agua salada con un sonido blando, oscuro, casi orgánico. La superficie se abre y se cierra detrás de nosotros como una herida que no quiere recordar. La niebla cubre la laguna, borra los campanarios, borra las luces, borra la distancia entre lo vivo y lo muerto. Cada golpe de remo nos aleja de Venecia, cada metro nos acerca a un silencio distinto. No es el silencio de la madrugada, no es el silencio de una iglesia vacía, es un silencio pesado, húmedo, con olor a piedra podrida y madera enferma. Un silencio que no se escucha con los oídos, sino con los huesos. A pocos kilómetros de la ciudad más hermosa del mundo, existe un lugar donde el tiempo se detuvo por el dolor. Un punto oscuro en la laguna, una forma baja entre la bruma, una isla que no recibe visitantes, una isla a la que nadie llega por accidente. Poveglia. El nombre apenas se pronuncia. Los labios lo sueltan con cuidado, como si al decirlo demasiado fuerte algo pudiera despertar entre los muros. La niebla se abre un poco, y allí está. No aparece de golpe, se revela lentamente. Como un cadáver bajo una sábana, primero la línea de los árboles, luego las ruinas. Después la torre alta, inmóvil, esperando su campana muda, parece mirar hacia el agua. Poveglia no es una isla de tierra, es una isla de ceniza humana. Y mientras la barca avanza, el aire se vuelve más frío. No por el viento, sino porque hay lugares donde el dolor no desaparece, solo cambia de forma. El pasado negro a la peste. Hubo una época en que la laguna no traía canciones, traía gritos. Venecia conoció la peste como se conoce a un verdugo que vuelve una y otra vez a tocar la puerta. Las calles se vaciaban, las casas se sellaban, las campanas doblaban hasta que ya nadie sabía si anunciaban muerte, oración o cansancio. En aquellos años el miedo tenía olor. Olía a fiebre, a ropa quemada, a cuerpos cubiertos con cal, a madera ardiendo bajo un cielo sin compasión. Cuando la enfermedad entraba en una familia, no siempre se esperaba que la muerte hiciera su trabajo. A veces bastaba una mancha en la piel, una tos, un temblor, una mirada perdida detrás de una ventana. Y entonces llegaban por ellos, los apartaban del mundo, los llevaban en barcas sobre el mismo tipo de agua que ahora nos sostiene, agua fría, negra, indiferente. El remo cortaba la laguna mientras los enfermos respiraban bajo mantas, mientras algunos rezaban, mientras otros ya no tenían fuerza ni para pronunciar el nombre de Dios. El destino era Poveglia, no como refugio, no como hospital, como abandono. La isla se convirtió en una frontera entre los que aún podían vivir y los que ya habían sido condenados. Los sanos permanecían lejos. Los enfermos eran desembarcados entre lodo, piedra y maleza, dejados bajo el cielo abierto, bajo el miedo abierto, bajo la certeza de que nadie volvería por ellos.
Dicen que las fosas comunes se abrían como bocas enormes. Dicen que allí caían cuerpos envueltos en telas, cuerpos desnudos, cuerpos rígidos, cuerpos que todavía se movían. La muerte no siempre esperaba su turno. Algunos eran arrojados vivos junto a los muertos. No por crueldad individual, sino por algo más terrible. Por pánico, por desesperación, por esa forma de miedo que vuelve irreconocibles a los seres humanos. La peste no solo devoraba carne, devoraba la compasión. Imagina la escena. La niebla no cubre la isla, las cenizas sí. Hogueras encendidas día y noche, llamas lamiendo la oscuridad, el crujido de la madera mezclado con otro crujido más frágil, más íntimo, imposible de olvidar. El humo subiéndose al cielo de Venecia como una oración negra. Y debajo, la tierra. La tierra recibiendo más de lo que una tierra debería recibir, capa tras capa, cuerpo sobre cuerpo, nombre sobre nombre, aliento sobre aliento. Poveglia se convirtió en un lugar donde la muerte perdió su ceremonia. No hubo funerales para todos, no hubo despedidas, no hubo manos cerrando párpados con ternura. Solo la urgencia, la fiebre y el fuego. El suelo que pisas hoy fue alguna vez el último aliento de alguien. Cada raíz pudo haber bebido de una lágrima. Cada piedra pudo haber tocado una frente ardiente. Cada puñado de tierra pudo haber guardado un nombre que nadie volvió a pronunciar. Mientras nuestra barca roza la orilla, el agua golpea suavemente contra los restos de un muelle antiguo. Suena como dedos llamando desde abajo. La madera está húmeda, negra, cansada. El olor cambia. Ya no es solo sal, es moho, es vegetación cerrada, es ese perfume agrio de los lugares que han permanecido demasiado tiempo sin perdón. Bajamos. La bota se hunde un poco en la tierra blanda y por un momento casi parece que la isla respira debajo de nosotros. No fuerte, no de manera evidente. Solo un movimiento leve, como si algo muy profundo todavía intentara salir. El hospital del horror. El tiempo avanzó. La peste quedó atrás. Venecia volvió a llenarse de máscaras, de mercados, de música, de pasos sobre puentes. La vida hizo lo que siempre hace, continuó, cubrió las cicatrices con rutina. Volvió a mirar hacia la luz, pero Poveglia permaneció, las islas no olvidan. En el siglo XX la sombra cambió de rostro. Donde antes hubo enfermedad y fuego, hubo pasillos, puertas, camas, ventanas altas, un hospital psiquiátrico levantado sobre una tierra que ya venía cargada de duelo. La locura, en aquellos tiempos, era muchas veces una palabra usada para encerrar lo incomprensible. El dolor mental se escondía lejos, lejos de las familias, lejos de los salones, lejos de la belleza. Y Poveglia, una vez más, fue elegida para guardar lo que la sociedad no quería ver. Imagina entrar. El pasillo es largo, la luz entra en franjas delgadas por ventanas sucias, el aire sabe a óxido, a humedad vieja, a medicina vencida. Hay puertas a ambos lados, algunas abiertas, algunas cerradas, algunas colgando de una bisagra como mandíbulas desencajadas. El sonido de tus pasos no vuelve igual. En un edificio abandonado, el eco debería ser simple, pero aquí el eco parece acompañado. Das un paso y algo da otro contigo. Te detienes y el silencio tarda demasiado en detenerse. Las leyendas hablan de un médico, no un médico como los que alivian, no un hombre recordado por curar. La historia popular lo convirtió en una figura oscura, en una presencia asociada a experimentos atroces, a pacientes convertidos en cuerpos de prueba, a gritos apagados por paredes demasiado gruesas. Nadie puede separar por completo la verdad del rumor cuando un lugar ha acumulado tanto miedo. Pero hay leyendas que sobreviven porque encuentran una grieta en la realidad y por esa grieta respiran.
Dicen que en las salas altas se escuchaban lamentos durante la noche, que algunos pacientes aseguraban ver figuras junto a sus camas. Sombras inclinadas sobre ellos, rostros pálidos en los rincones, manos que no pertenecían a nadie. Los médicos lo llamaban delirio. La isla quizá lo llamaban memoria. ¿Por qué? Si el suelo estaba hecho de muerte, si las paredes se levantaron sobre ceniza, si cada ladrillo escuchó antes los gritos de la peste, entonces ¿qué clase de sueños podía ofrecer Povella a quienes ya sufrían dentro de su propia mente? El hospital no era solo un edificio, era una caja de resonancia. Todo lo que entraba allí parecía amplificarse, el miedo se hacía más denso, la soledad más honda, la noche más larga, el llanto más difícil de ubicar. Y sobre todo estaba la torre con su campana. Se alza todavía como un dedo oscuro señalando un cielo que nunca responde. Durante el día parece ruina, durante la noche parece vigilancia. La leyenda dice que el médico terminó escuchando voces que venían de las paredes, de los sótanos, de los campos, de las fosas antiguas bajo la maleza. Voces de pacientes, voces de apestados, voces de los que habían sido arrojados sin despedida y quemados sin nombre. Dicen que subió a la torre, dicen que la campana sonó, dicen que cayó y que antes de morir algo lo arrastró hasta el último silencio. No importa si la historia ocurrió exactamente así. En Povella, lo exacto importa menos que lo que persiste, y lo que persiste es el sonido, la campana. Ese golpe metálico que, según algunos, todavía cruza la niebla aunque ya no haya nadie para tocarla. No suena como una campana de iglesia, no llama a misa, no anuncia la hora. Suena como una advertencia. Un tañido lento, ahogado por la bruma, que parece salir del aire mismo. Primero, un golpe. Luego, nada. Después otro. Tan distante que dudas si lo escuchaste. Tan cercano que sientes la vibración en los dientes. El agua alrededor de la isla se queda quieta cuando suena. Las aves callan. La maleza deja de moverse. Y en ese instante uno entiende que hay sonidos que no pertenecen al presente. Sonidos que se quedaron atrapados en una habitación invisible repitiéndose para siempre. La campana de Povella no llama a los vivos, recuerda a los muertos. La estética del abandono. Hoy, Povella se pudre de pie. Sus edificios no se derrumban con violencia, se deshacen lentamente con la paciencia de las cosas condenadas. Las paredes desconchadas muestran capas de pintura como piel enferma, el yeso cae en escamas. Los techos se abren, la lluvia entra sin pedir permiso. Las ventanas son huecos negros. No reflejan, absorben. Dentro la luz se vuelve gris. Todo parece cubierto por una película fina de polvo, sal y tiempo. Hay pasillos donde la vegetación ha entrado como una invasión silenciosa. Hojas atravesando marcos, ramas doblándose sobre camas de hierro oxidadas, raíces levantando pisos, musgo cubriendo escaleras como si quisiera borrar las huellas humanas. Pero nada se borra del todo. Una cama vacía sigue siendo una pregunta. Una silla volcada sigue esperando un cuerpo. Una puerta entreabierta sigue pareciendo la entrada a un cuarto donde alguien acaba de esconderse. El metal de las camas conserva el frío incluso cuando el sol toca la isla. Si apoyaras los dedos sobre esas barras oxidadas, sentirías una helada pequeña e íntima como la mano de un enfermo que no termina de soltarte. Los colchones, cuando quedan restos de ellos, parecen animales muertos. La tela se hunde. El relleno se abre, la humedad lo ha tomado todo. En algunas habitaciones el viento entra por las grietas y mueve fragmentos de madera.
El sonido es leve, pero en Poveglia nada suena leve. Todo adquiere intención. Un crujido se vuelve paso. Una gota se vuelve susurro. Una rama contra el cristal se vuelve uñas. Afuera, la maleza crece alta. Demasiado alta. Cubre senderos, devora muros, oculta depresiones en la tierra. Caminas y no sabes qué hay debajo. Raíces, piedra, escombros, huesos. Quizá el suelo responde con pequeños quiebres bajo las botas. Un chasquido seco. Una resistencia breve. Un sonido que no quieres interpretar. El crujido de los huesos bajo la maleza puede ser solo ramas antiguas, pero en esta isla la razón llega siempre tarde. La vegetación no parece vida, parece hambre. Se enrosca en las fachadas, entra por las ventanas, abraza las escaleras. Cubre los patios como si la naturaleza no estuviera sanando la isla, sino reclamándola para esconder mejor lo que ocurrió aquí. Desde la orilla el agua parece tranquila. Pero los pescadores locales conocen otra clase de tranquilidad. La de las cosas que esperan. Muchos evitan estas aguas. No por superstición simple, ni por cuentos para turistas, sino por ese respeto antiguo que nace cuando un lugar ha repetido demasiadas veces la misma advertencia. Hay zonas de la laguna donde las redes se lanzan sin miedo. Aquí no. Aquí se dice que una red puede traer algo más que peces. Un trapo podrido. Un fragmento de hueso. Una forma enredada que no debería estar allí. O peor, nada. Una red vacía, pesada como si hubiera atrapado a un cuerpo invisible. Los pescadores saben escuchar el agua, y el agua alrededor de Poveglia no habla igual. Golpea las piedras con un ritmo irregular, a veces parece respirar. A veces parece masticar, a veces. Cuando la niebla baja y Venecia desaparece por completo, se escucha un murmullo que no llega desde ninguna dirección. No es voz, no es viento, no es sola. Es una presión en el oído como si la isla se acercara por dentro. La torre permanece al fondo, inmóvil. El campanario se recorta contra la niebla como una cicatriz vertical. No necesita moverse para dominarlo todo, basta con estar ahí. Basta con recordar que hubo una vez un sonido, basta con que el silencio a su alrededor parezca demasiado organizado. Subimos unos escalones cubiertos de hojas. La piedra está resbalosa, fría, cada paso despierta polvo y olor a humedad. En una pared, las grietas forman líneas parecidas a venas en otra. La pintura se abre como una boca sin labios. El viento cruza un corredor y por un instante parece que alguien exhala junto a nuestra nuca. No miramos de inmediato. Ese es el pacto tácito de Poveglia. Si escuchas algo, no respondas. Si sientes algo, no lo nombres. Si la isla parece observarte, camino despacio, porque hay lugares donde la curiosidad deja de ser valentía y se vuelve falta de respeto. Poveglia no necesita gritar para asustar. Le basta con existir. El eco eterno. Hay una pregunta que nos acompaña mientras la tarde cae sobre la laguna. ¿Puede un lugar absorber el sufrimiento humano? ¿Puede la piedra guardar un grito? ¿Puede la tierra recordar la temperatura de la fiebre? ¿Puede el agua conservar el peso de los cuerpos que llevó? La razón dice que no. La razón dice que los edificios son edificios, que la maleza es maleza, que la humedad explica los sonidos, que el viento mueve puertas, que los rumores crecen donde falta información. Pero la razón no siempre entra con nosotros a ciertos lugares. A veces se queda en la barca, a veces espera en la orilla, a veces al poner un pie sobre una tierra marcada por la muerte.
entendemos algo que no necesita pruebas. No todo lo real puede medirse. No todo lo que pesa tiene forma. No todo lo que está muerto se ha ido. Poveglia no es solo una isla abandonada, es una acumulación de miedo, de fiebre, de aislamiento, de cuerpos sin nombre, de pacientes olvidados, de muros que escucharon demasiado, de campanas que quizá nunca dejaron de sonar mientras volvemos a la barca. La niebla se ha espesado. Venecia ya no se ve. La ciudad luminosa, la ciudad de los canales y los palacios ha desaparecido detrás de un velo blanco. Por un momento parece que el mundo entero se ha reducido a esta orilla, esta agua fría y esta isla que nos observa partir. El remo toca la superficie. El sonido se extiende. Algo responde desde tierra, tal vez una rama, tal vez una piedra cayendo, tal vez nada. No giramos la cabeza. La barca se aleja lentamente, la torre se vuelve una sombra más dentro de la sombra. Los edificios se confunden con los árboles, la isla recupera su silencio, ese silencio espeso que cae sobre los hombros como una tela mojada. Y entonces muy lejos, o quizá muy cerca, creemos escuchar una campana. Un solo golpe, grave, hundido, imposible. El agua se enfría alrededor de la barca, la niebla se cierra y comprendemos que algunos lugares no quieren ser visitados, no porque escondan monstruos con rostros, sino porque guardan algo más antiguo, la memoria de lo que fuimos capaces de hacer cuando el miedo gobernó nuestras manos. Poveglia queda atrás, pero no se va. Hay islas que permanecen dentro de uno, islas que se quedan en el oído, en la piel, en el espacio entre un pensamiento y otro, islas que no necesitan perseguirte porque basta con que las recuerdes para que vuelvan a levantarse entre la niebla. Venecia brillará de nuevo al amanecer. Los turistas cruzarán sus puentes. Las góndolas rozarán los canales, la luz dorada tocará las fachadas y nadie, o casi nadie, mirará hacia ese punto oscuro de la laguna. Mejor así. Hay heridas que no deben abrirse solo para comprobar que siguen sangrando. Si el viento en Venecia te susurra un nombre, quizás sea mejor no mirar hacia el horizonte. ¿Crees que hay lugares que es mejor dejar en el olvido? Y esta es la historia de hoy. Espero la hayas disfrutado. Si te gustó, ayúdame dejando tu like para seguir creando más historias. Deja tu comentario sobre algo que te gustaría escuchar. Y si crees que a alguien le interesaría escuchar esta historia, compártela. Muchas gracias. Esto es Ecos de Sombras.